مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك عليك مبروك ألف مبروك يا ميلادك مبروك سلامات حبيبي قل يا عظيم أنت العظيم وتمنى أمن أليم ومصيب همنا Tuqadimu lakum bitahiyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun takokak, menjawab salam na kurang kompak. Siap jawab salam. Semangat jawab salam. Punten jawab salam. Kalau dengan ikhlas insya Allah akan mendapatkan 3 keuntungan. Berapa?
ketiga apa? Keuntungan. Keuntungan apa? Ini ngulang. Ada 3 keuntungan. Anu ngajawab salam insyaallah nu kahiji bakal menang kasalamatan. Selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal. Ingin selamat dunia dan akhirat. Jawab salam dengan ikhlas. Ya. Kemudian yang kedua, jawab salam keuntungannya adalah mendapatkan rahmat. Apa rahmat? Naon rahmat? Rahmat teh kelas baraha? Rahmat itu kasih sayang. Ingin disayang oleh Allah, ingin disayang oleh Rasul, ingin disayang oleh guru, ingin disayang oleh pacar. Utang taliknya. Insya Allah yang jawab salam akan mendapatkan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Kemudian yang kedua, yang ketiga itu akan mendapatkan keberkahan. Apa? Naon ai berkah teh neng? Berkah teh naon? Berkah itu adalah ziyadatun fil khair. Artinya tambah-tambah kebaik. Yang tadinya dia sehat tambah sehat. Anak siswa yang pintar tambah pintar. Anak yang rajin ibadah tambah rajin ibadah. Anak yang kebetulan disayang oleh orang tua semakin disayang oleh orang tua. Ya. Yang sakit insya Allah akan mendapatkan kesembuhan, amin. Yang belum mendapatkan ranking insya Allah mendapatkan ranking, amin. Yang belum disayang oleh guru mudah-mudahan disayang oleh guru, amin. Dan mudah-mudahan yang punya hutang, nah mudah-mudahan lunas hutangnya, amin ya rabbal alamin. Yang paling kencang berarti nu gede tanaga siapa dengan hutang sukudon. Ya jauh salam. Ya insyaallah yang 3 akan kita dapatkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ieu teh sorana rada enak ieu teh. Cingkorna rada gedean kan, aduh. Ya. Gedean. Umi nanya. Setelah itu coba. Cek 1 2 cek. 1 2 ya udah tenahan dia. Nah, itu ketenahan pasti ya. Cokaikeun tah kitu lah mun. Kumaha ada tarik lah ngaran eta. Sip. Ehona sakediknya turunkeun. Nah, terus neng apal eho teu? Apal eho? Anu sok tambah dina irung. Eho eta. Aduh, eho teh neng anu sok sorana teh aya pantulan. Lamun nyebut ranginang, nang. Lamun opak, pak. Lamun dodol, dol. Lamun Pak Oman, ayo sia dibaca itu sopan sia, man. Beres gitu. Ya, masya Allah. Ya pas cekap, nuhun Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal inzari wal busra wa anzala fihil qur'ana hudal linnasi wa bayyinatin minal huda waz zikra wa ja'ala israhu min makkata ila baitil muqaddasi fi lailatin wahidatin ayatan kubra. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah u'idduha liliqaihi dukhra wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu
arfa'ul bariyati qadra sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam awwalu ma yuhassabuhu bil 'abdi yaumal qiyamah as-shalah. Rabbi shrah sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina abwabal ilmi wa zayyin lana bi akhlaqil hasanati wal hilmi. Allahumma nawir qulubana binuri hidayatika kama nawartas samawati wal ardo abadan abada birahmatika. Apal tum-tum nanay unggul. Hadratul mukarramun, para alim ulama, para asatid wal asatizat yang saya hormati, yang saya banggakan, Kepala SMPN 2 Telaga Sari Ibu Hajah Devi, alhamdulillah beliau selalu support. Dan terus terang pada kesempatan ini saya bisa bertemu kembali setelah dulu di SMP 1 Kelariah, sampai Barat. Alhamdulillah beliau kita doakan semoga panjang umur, sehat terus menerus, amin, dan bisa melaksanakan tugas di sini dengan baik, amin ya robbal. Yang saya banggakan teman saya, guru saya juga pengawas dari Kementerian Agama, yaitu Bapak Adang. Alhamdulillah beliau selalu senang, selalu hadir di tempat-tempat yang ada kegiatan keagamaan ya. Kita doakan semoga beliau sehat terus, amin ya robbal alamin. Juga dari pengawas Dinas Pendidikan dan Olahraga, Pemuda dan Olahraga, alhamdulillah bila hadir juga. Saya ucapkan terima kasih atas kehadirannya Bapak-bapak dan Ibu Dewan Guru dan juga para staf TU dan seluruh yang hadir. Tak lupa ada ketua komite dan juga wabil khusus Bapak Ustadz Oman, alhamdulillah selaku wasilah yang telah memberikan waktu kepada saya untuk bisa bersama di tempat ini, amin ya robbal alamin. Siswa dan siswi SMPN 2 Telaga Sari Daramang, alhamdulillah. Siswa itu pelajar laki-laki, kalau siswi pelajar perempuan. Ada juga laki lain, perempuan lain, eta ulah disebut siswa, ulah disebut siswi. Panggil saja siswin. Non siswin diharap jika si Wawan, ditukang jika si Wiwin. Ayah nunggu di dia ya. Mana jalan? Enggak ada. Alhamdulillah, mudah-mudahan tidak ada ya. Karena di kota banyak sekarang, masya Allah, tabarakallah, anak-anak SMP sudah pakai anting. Ya, anak laki-laki pakai anting. Ayah di dia ayah. Lamun ayah tewa kurang jongklokeun ka dia. Ya, ada anak laki-laki yang suka pakai kalung. Ayah di dia ayah. Mana jalan mana? Nu lain. Balager insyaallah ya Maya. Oleh karena itu eta teh lain siswa atau siswi, siswin. Ya, dan alhamdulillah saya bisa bertemu di tempat ini dalam keadaan cuaca cukup mendukung, alhamdulillah. Iya mau berang teuing kita jam 8 moal. Insyaallah ngaji nepi ka jam 2. Sanggup ka jam 2 sanggup? Sanggup. Moal salat zuhur ya. Insyaallah ya kan. Tentu ini juga saya sangat bahagia sekali karena di sini alhamdulillah anak-anak putrinya, remaja putrinya, siswinya semuanya pakai kerudung, alhamdulillah. Di dieu mah alhamdulillah sadayana make tiung, alhamdulillah. Di dieu mah sadayana make tiung, alhamdulillah. Di dieu teuing geus kaluar ti dieu mah jigana di bararuka ieu. Kaciri anu dibuka anu nyengsel ke tiungna tuh.
ulah dibenerkeun neng. Allah, nggak apa-apa saya kalau di sini ceramah ini pakai bahasa Sunda atau bahasa Indonesia atau bahasa Inggris atau bahasa Arab. Bahasa Arab, Arab, ngerti? Gitu. Oke, coba sana campur-campur ya. Karena katanya di Telaga Sari 2 ini banyak suku. Karena sudah mulai industri masuk ke Kerawang. Ada orang Arab, ada orang Padang, orang Batak. Ayah suku Arab di dia ayah. Ayah suku Batak ayah. Ayah suku Padang ayah. Ayah suku Jawa. Ayah suku Jebrak. Ayah suku Rombehon. Amit-amit euy. Neng, apa tuh Rombehon? Enggak. Ya, tanyakan ke guru bahasa Indonesia. Mana guru bahasa Indonesia? Guru bahasa Indonesia itu yang namanya rombehon dalam kamus itu adalah perpecahan antar suku. Sukuna barulah. Aduh, gak apa-apa ya. Kita yang penting bahasa campur-campur aja. Termasuk kita harus juga melestarikan bahasa kita, bahasa Sunda. Karena orang Sunda memulihkan bahasa Sunda. Karena bahasa Sunda punten ya. Ulah ka ngaji lah ini makan balik lakin iya. Ya, neng, yang namanya Sunda itu hampir mirip dengan bahasa Arab. Makanya orang Sunda itu sastranya luar biasa, tata bahasanya mirip dengan orang Arab. Contoh kiwene. Ya, orang Arab itu di Arab, bahasa Arab ada yang namanya isim mufrad. Jadi isim yang maknanya satu, kata benda anu maknana hiji, isim mufrad. Contoh misalkan tilmidun artinya siswi atau siswa. Tilmidun adalah siswa satu orang. Aya de isim musana, isim anu dua, tilmizani. Lain tilmidani maknana siswa duaan, murid duaan. Lamun lobaan jama taksir atau jama ya isim jama maka disebut talamizun atau talamizun tilmizuna. Nah itu banyak anak-anak, banyak murid. Di Sunda ge aya kecap anu manana hiji. Contoh misalkan budak eta hiji dua. Hiji lamun dua budak barudak maknana dua. Lamun lobaan budakna bararudak. Tuh sarua jeung Arab teh budak barudak bararudak tah ieu barudak bararudak. Contoh deui budung. Nah mana budung ya budung hiji duh apa budung neng ya barudak santri bisa budung karena lieu tah neng ya budung hiji dua hiji lamun duaan barudug lamun lobaan barudug sia tah tukang hadroh. Ya mirip tuh, mirip masa orang Sunda mah gitu. Bahkan orang Sunda bahasanya luar biasa. Ya itu yang namanya dahar neng. Dahar itu di Sunda untuk cukup hiji dahar. Aya deui selain dahar naon? Tuang. Selain tuang naon? Nedah. Ya setelah nedah naon deui? Nyatu alus. Naon deui? Lalebok sia. Naon deui? Cacablok naon deui? Tekali sakurang Karawang abi bahasa lah. Naon deui? Ngawadang. Gagaras. Lalebok. Gagaras. Iya, loba teh. Loba, tapi kudu bener makena. Ulah ayeuna misalkan ka bu guru teh bade lalebok mah enggak? Salah, bu guru bade tuang ka saluhureun. Kasorangan sematna nedak kan gitu. Bu guru pilih bade tuang mangga wios abdi nedak ti pengker gitu ya. Misalkan ayeuna ka Pak Oman beli bade tuang mangga, tuang naon neng? Tuang toong. Pak Oman mah kos kitu ya gitu. Ulah ieu mah kadang ka Pak Oman di dahar heup tuh diheula sia tuh ulah kitu terus sopan ya kan. Itu orang Sunda. Di bahasa lain mah tidak ada. Sampai di orang-orang mana? Orang Jakarta. Saya lagi
makan. Untuk saya lagi tuang tidak ada. Saya lagi makan terus ya. Bapak lagi makan, saya lagi makan, ayah lagi makan, ya. Adik lagi makan kan gitu. Saya lemesna. Bahkan lemesna di urang kan ayah sangu, ayah lemesna sangu naon di urang. Lemesna sangu naon? Bubur. Lemesna sangu mah bubur. Naon? Karena kerasa kejo. Lemesna sangu naon bubur ya. Nah, lemesna cukup orang nasi atau orang Jakarta sangu teh disebutna naon? Nasi. Ai urang naon? Urang mah jelema. Maknya orang sangu. Urang ieu teh remeh hungkul. Aduh tuh, orang Sunda mah hebat ya. Hebat, makanya itulah yang luar biasa. Yuk, kalau bahasa Sunda nya alhamdulillah. Mimiti anu pasti sumangga urang sanggakeun kajat ilahi Robbi Gusti anu parantos mulak-malik gerak-gerik jalmi lebega bisa mulak-malik larak-lirik taralak terilik jeung puralak peureulitna puji. Urang sanjungkeun syukur kanu Maha Agung anu parantos ngaramal gunung-gunung anu ngajurung gunung jiga nu keur narangtung. Tapak urang keur ka jalma nu keur bingung tapi lain halna keur ka jalma nu matanghul. Nu salilana nurutkeun hawa nafsu nu matakan nuhung nu akhirna bakal dipentung ku badan nu hurung. Nepi ka bengkung melengkung nyerina kaliwat langkung moal bisa diubaran kubah aku urang Cilalung. Tak itu neng anu kabeutina paisjan amit gabungan. Oke, sholawat sinareng salamna pamuga sareng pamugi biasa di SMS-keun, diteleponkeun, di BBM-keun, di WhatsApp-keun, di Instagram-keun, kajungjeunang alam paduka anu mulia Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan make HP anu bersih HP internetan ku katauhidan, make kartu simpati Islam jeung mentari iman ditempel ku SR ngalah jelas ku dipetel. Dipungkas ku Asia kasabaran menang mekartu halal ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Geus aing mutu getan wae dia. Alhamdulillah. Bapak Ibu guru sadayana punten simkuring moal lami ngajina margi ieu teh kedah nyampe tabu 10:30 ya. Margi abdi kedah teras langsung ka KIC margi ya jadwal kanggo khatib margi perjalanan itu terus hampir 40 menit ya perjalanan hapunten. Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pada kesempatan ini alhamdulillah kita peringati. Neng, itu teh Isra dan Mi'raj disebutna Rajaban. Naon cenah? Rajaban. Rajaban itu pasti pengajian. Leres. Rajaban pasti pengajian. Makanya Rajaban sekarang ini alhamdulillah adanya pengajian, memanggil mubalik, ada hadroh, ada kemudian sholawat dan sebagainya, pengajian. Bahkan tadi Al-Ustadz, ya Ustadz Adang sebagai pengawas ngaji, ibu kepala juga tadi memberikan tausiah sedikit ya. Itu Rajaban pasti pengajian, tapi itu sebagai pengajian eta Rajaban. Laris teh? Artinya tiap pengajian yang Rajaban nungkul, ayah Rajaban rotinan ya, ayah pengajian Rajaban, ayah pengajian walimatul arus, ayah pengajian namanya walimatul nikah, ayah pengajian yang namanya maulid nabi dan lain sebagainya. Makanya setiap Rajaban pasti pengajian, tapi itu sebagai pengajian eta Rajaban. Logika nakil neng, setiap bola pasti bulet, ngerasa? Setiap bola pasti, tapi tesa kabeh anu bulet eta bola. Aja nu bola di lain bulet. Mana jeung mana?
Setiap uyah pasti asin. Tapi teu sakabeh nu asin eta uyah. Kira-kira aya anu asin lain uyah? Naon cing? Korong. Bisa nyebut korong teh. Setiap asem pasti asem. Tapi teu sakabeh nu asem eta asem. Kira-kira aya nu asem lain asem? Naon eta? Naon? Tai ucing. Emang tai ucing asem? Ya, oleh karena insya Allah adanya Rawajaban ini masuk kepada pengajian dan akan mendapatkan penghargaan menghadapan Aji. Aji cek bahasa Sunda aya pangaji aya hargana. Oleh karena itu mudah-mudahan kita di sini akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Nih, Isra dan Mi'raj yang dilakukan oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah karena Rasul yang pertama ada dua tujuan. Ayah sabarane? Ayat 2, awas kudu ditulis nanti kau paman ditanya aja. Ayat sabaraha? Ayat 2. Yang pertama adalah untuk menghibur Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Yang kedua adalah untuk mendapatkan perintah yang itu yang namanya salat yang 5 waktu. 2 aja dulu, mudah-mudahan sampai jam setengah 11. Yang pertama, Rasulullah itu dalam keadaan dia suka duka, dia dalam keadaan berduka, dia dalam keadaan sedih karena Rasul pada saat itu ditinggalkan oleh seorang istri yang paling dicintainya. Ayo, istri yang pertama Rasulullah sahane? Siti Khadijah. Siti Khadijah ini adalah istri yang pertama yang membela Rasulullah SAW dengan hartanya, dengan tenaganya, dengan barang dagangannya. Untuk apa? Untuk kemajuan dakwah Rasul Muhammad SAW. Dan pada saat itulah Siti Khadijah meninggal dunia. Rasulullah sangat sedih ditinggalkan oleh seorang istri aja. Rasul ditinggalkan ku istri anu paling kucintai, yayang. Bagaimana tidak yayang? Berapa tahun Rasulullah bersama-sama dengan Siti Khadijah? Ayo, sabaraha tahun nih? Sabaraha tahun? 25 tahun. Kita 25 tahun, bayangkan. Oleh karena itu miniatur sebagai contoh daripada rumah tangga yang hebat daripada umat Islam ini adalah contoh baginda Rasul ketika dia berumah tangga dengan Siti Khadijah. Nah, kenapa Siti Khadijah teh salah seorang istri yang taat kepada suami? Tidak pernah Rasulullah Siti Khadijah ini memanggil kepada Rasulullah dengan perkataan yaitu kata-kata yang jelek. Tidak pernah mengambil ngaran, tidak pernah menyebut nama. Sugan ayeuna cek Siti Khadijah teh Ahmad, kadi Ahmad. Muhammad kadi henteu. Ya, Muhammad ke sini tidak. Yang dipanggil apa? Ya Rasulullah. Jabatannya dipanggil ya Rasulullah, ya Habiballah. Apa itu Habiballah? Wahai kekasih Allah. Ya Habibi, wahai kekasihku. Ya, manggil kepada suaminya itu dengan panggilan yang sangat mesra, yaitu dengan panggilan jabatan yang sangat indah, yaitu ya Rasul, ya Rasulullah. Ya, untuk diurang kadang-kadang emak urang, ya, emak urang kadang manggil ke salakina, ke bapak urang manggil naon? Ngaran, kadang menimun nyebut ngaran, kadang-kadang ieu mah aya bapana gendut pentung sia ka dikentung. Coba kabar salakina gendut si kentung. Aya salakina bengek ka dia bengek. Tah eta jangan dicontoh oleh kalian. Naudzubillah min dzalik, jangan. Apalagi manggil ngaran. Ayeuna misalkan suamina bapak urang ngaran Udin dipanggil ku Mas Udin ka dia Udin. Aya bapak ngaran Udin dia aya. Aya Mang Ahmad ka dia. Cing, kira-kira punten dalam hukum boleh tidak kita memanggil kepada suami dengan nama dia? Boleh tidak? Boleh tidak? Menang teu? Eta teh sabar mah menang. Ngan ngaranna kudu nu alus nu kahiji.
Namun misalkan ayeuna ngaranna bebeb ya, atau misalkan ngaranna Rano. Misalkan enak Rapi Ahmad. Tapi lamun ngaranna jelek jangan dipanggil. Ya, pas tadi teh misalkan enak Udin, dia Udin. Boleh memanggil itu, tapi hati-hati. Kenapa? Karena ada di sana ada anak. Mang Udina keur naon? Harita keur ngomea motor, gelotrek. Cek pamajikanana Udin, gelotrek. Aya anakna dinya, aya budakna keur nongkrong ngadengieun. Eta mah nyebut saha teh Udin. Ada kasa ka bapana, Udin, emak tuh manggil. Si budakna nurutan. Ya, itu bahaya karena dalam pendidikan tidak boleh seperti itu. Ini Siti Khadijah luar biasa. Istri yang sangat setia kepada seorang suami meninggal, maka di sanalah menangislah siapa baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ditinggalkan oleh seorang pamannya yang paling berharga. Siapa paman Rasulullah? Yang membela Rasulullah siapa? Abu Thalib. Abu Thalib adalah orang kafir, dia bukan muslim tapi sangat membela Islam ketika disebarkan oleh baginda Rasul Muhammad SAW. Bahkan namanya Abu Thalib, wahai orang kafir Quraisy, jika engkau akan membunuh Nabi, jika engkau mengancam Nabi, jangan Nabi dulu, jangan Muhammad dulu engkau bunuh, silakan cabut engkau pedang, silakan cabut nyawaku olehmu. Akhirnya mereka tidak ada yang berani karena Abu Thalib pada saat itu dia seorang jawara, seorang yang paling ditakuti. Makanya Nabi Muhammad tidak ada yang mengganggu. Kenapa? Dibentengi oleh seorang paman yang bernama Abu Thalib. Nah, itulah kemudian mereka yang Abu Thalib dia meninggal tidak lama setelah Khadijah, menangis Rasulullah dalam keadaan bersedih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian oleh Allah menyuruh kepada siapa? Kepada Jibril. Wahai Jibril, temui namanya Muhammad, temui kekasihku Muhammad di dalam keadaan bersedih, silakan bawa ke sini untuk bertemu denganku. Kemudian Jibril turun menemui baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Ya Rasulullah, saya disuruh oleh Allah untuk membawamu bertemu dengan dia. Akhirnya kata Rasulullah, insya Allah kalau begitu. Kemudian dibawanya Rasulullah ke sebuah tempat yang dinamakan Hijr Ismail. Di sana Rasulullah kemudian direbahkan, kemudian dibelah dadanya, dikeluarkan isi-isi hatinya. Rasulullah itu tidak punya hati jelek, tetapi dibedah, dikeluarkan sifat-sifat kotornya, hati-hati yang jelek dikeluarkan. Walaupun tidak ada, tapi tetap namanya harus berhadapan dengan Allah, itu hati harus dibersihkan dengan air zam-zam, kemudian ditutup, kemudian Rasul diisi dengan 3 unsur. Yang pertama ilmu, iman, dan hilim. Nah, ini yang akan saya perjelas. Ada berapa? Ini Rasulullah diisi dengan 3, iman, ilmu, dan hilim atau hikmah, dimasukkan kepada dada Rasulullah, hati Rasulullah, kemudian ditutup kembali sebagai bekal menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa Rasulullah diisi yang 3-tiganya? Kenapa dalam perjalanan Rasulullah nanti ya itu tidak akan lepas daripada panggilan-panggilan ataupun godaan-godaan dari orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Ketika Rasulullah dia berangkat ya ke namanya ke Masjidil Aqsa, itu dia dipanggil oleh seorang Yahudi, wahai Muhammad, ta'al, berhentilah engkau. Kemudian Nabi Muhammad tidak berhenti dan tidak menoleh. Kata Jibril, betul engkau Muhammad, engkau tidak menoleh, engkau tidak menengok, tidak berhenti. Siapa mereka yang memanggil ya Jibril? Itulah orang Yahudi. Jika engkau berhenti, umatmu nanti akan cenderung kepada orang Yahudi. Naudzubillahi min. Cacat Kangjeng Nabi henteu menoleh, henteu berhenti panggilan orang Yahudi. Banyak umat Islam yang mengikuti ajaran orang Yahudi. Makanya jangan aneh kalau anak-anak muda sekarang ini banyak terkontaminasi dengan budaya Yahudi. So, contoh naon? Contohnya misalkan ulang tahun make lilin, itu adalah kebiasaan orang Yahudi. Ya, budak 17 tahun ulang tahun pantas make lilin hiji ayat 17 ya.
Coba ayeuna bayangkeun lamun nini atau aki-aki 70 tahun hayang ulang tahun lilina aya sabaraha? Aya 70. Sinah niup hiji-hiji. Ya, nenek silakan tiup lilin panjang huntunya, panjang. Silakan ditiup, eta ditiupan hiji-hiji lilin, memeh anggeus 70 lilin, kakarak 20 lilin geus paeh teh heula geus modar ini. Ayo, ini orang Yahudi hati-hati. Mantasabaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai suatu kaum, suatu agama, maka dia termasuk kepada agama tersebut. Ini orang Yahudi. Cacak Rasulullah untuk menoleh, tidak berhenti panggil orang Yahudi, tapi banyak umat Islam mengikuti ajaran orang Yahudi. Naudzubillahi min. Anak-anak sekarang coba orang Yahudi apa? Mereka masuk ke dalam anak-anak muda. Bundan, ya, neng. Anak-anak sekarang yang namanya orang itu terkombinasi daripada 3 hal. Yang pertama adalah makanan. Apa? Makanan berupa food. Sengaja orang-orang Yahudi, orang Nasrani masukkan ke umat Islam supaya makanan-makanan yang sangat mempengaruhi daripada karakternya. Sok ayeuna misalkan ada anak-anak sekarang yang senang kepada hamburger, resep pana naon? Pana hot dog. Hot dog naon hot dog? Duduk di naon? Aidok naon? Naon? Anjing atuh lalaunan, ieu mah anjing puas tapi. Apa itu? Anjing panas, anjing itu kan tidak boleh. Ada juga apa makanan-makanan hamburger, makanan-makanan yang belum jelas daripada halal dan tidaknya. Makanya anak sekarang ini tidak kenal yang namanya geplak, ranginang, yang namanya papais, cucur, kan apa nukar itu. Ini kadang-kadang anak sekarang ini senang kepada hal-hal makanan yang sifatnya ekstrim. Untuk kumaha budak ayeuna rek jara dihantu, untuk kumaha enak karakterna jiga jurig, dan ngadahan lagi seblak jurig. Ayeuna resep seblak jurig. Aya baso pocong, aya naon deui? Bala-bala setan, ya, seblak setan, baso genderuwo. Pantes anak-anak sekarang ini punya karakter seperti itu. Ya, ini orang Yahudi memanggil kepada Nabi Muhammad tidak menoleh, tapi umat cenderung kepada orang Yahudi. Makanya sekarang kita doakan orang-orang Israel yang sedang menghujani umat Islam, membunuh massal terhadap umat Islam di Palestina. Kita doakan semoga Yahudi akan hancur semoga Israel. Dia akan mendapatkan azab dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kesal aku neng. Kesal dah. Kesal ningali TV ayeuna coba barudak lalu tikene di bom mereka beak awakna beungeut hancur. Ya, kolotna rumahna hancur. Dia ngungsi bahkan sampai sekarang hampir berapa? 30.000 daripada nyawa orang-orang gajah sudah mati begitu saja. Ini kebiadaban orang Yahudi. Naudzubillahi min. Dari kemudian yang kedua, Nasrani dia memanggil ya Muhammad, ta'al, berhentilah engkau Muhammad. Tapi Muhammad nyemplung terus. Ya, Rasulullah nyemplung terus tidak menoleh. Untung kata Jibril, Muhammad engkau tidak berhenti dan tidak menoleh. Andai kata engkau mengikuti daripada panggilan orang-orang Nasrani, tentu engkau menjadi orang Nasrani. Umatmu banyak cenderung kepada orang Nasrani. Naudzubillahi min dalik. Kenapa? Orang Nasrani itu selalu menggoda umat Islam supaya masuk ke agama Kristen. Ya, naudzubillahi min. Kemudian sampai pada akhirnya Rasulullah dipanggil lagi oleh siapa? Nini anu make baju apa? Baju yang serba mewah, serba glamor. Nini make baju glamor, make celana mercat, ya, make legging, kemudian pakai baju yang berinak-berinong, ya kan? Kemudian dengan wajahnya banyak sekali perhiasan. Kata Muhammad, siapa itu Jibril yang memanggilku? Itulah dunia yang memanggilmu sehingga engkau menoleh, maka kamu akan cenderung kepada dunia. Cacak Kanjeng Nabi ayeuna tidak menoleh, tidak berhenti kepada panggilan dunia. Banyak umat Islam yang cenderung kepada dunia. Ya, artinya banyak yang materialistis. Ya, terus seketik dia, kejar Rasulullah berat, kejar Rasulullah lain nama. Sampai kemudian Rasulullah dia melewati sebuah tempat. Yang pertama adalah Madinah, lewat lagi dia 2 rakaat, kemudian dia
lewat lagi di yang namanya Bethlehem atau sekarang Baitul Lahmi, tempat kelahirannya Nabi Isa alaihis. Di sana sholat 2 rakaat, kemudian dia melanjutkan lagi sampai di Bukit Turusina, tempat Nabi Musa berdialog dengan Allah, sholat 2 rakaat di sana. Terakhir baginda Rasul, dia sampai di Baitul Maqdis, sholat 2 rakaat, beres 2 rakaat, Rasulullah Muhammad SAW disuguhan ku 2 minuman. Disuguhan dikasih 2 minuman ku malaikat Jibril ya. Yang pertama adalah minal laban, dari cai susu ya. Ayat itu cai susu aja. Kangjeng Nabi disuguhan ku 2 minuman nu kahiji cai susu. Bumanya untuk genana ya. Yang pertama dari minal laban, yang kedua dari apa? Yaitu dari arak. Ikhtar yang Muhammad pilih, Muhammad di antara yang 2. Kemudian Sayyidina Rasulullah langsung mengambil apa? Mengambil susu diminum oleh beliau. Dan kemudian sodaka ya Muhammad, fahtarot anjen bener milih karena cai susu, insya Allah anjen bakal bagja jeung umat-umat anjen. Coba kalau jang Nabi ayeuna milih karena arak, tangtu banget umat tak loba anu marabok. Jangankan umat Rasulullah, mungkin bisa jadi waris Rasulullah para ulama loba nu marabok. Cacak Kangjeng Nabi teu milih kana arak, loba umat Islam anu resep kana arak. Naudzubillahi min dzalik, loba anu marabok. Coba barudak ayeuna kadang-kadang yang tidak lepas daripada apa? Minuman keras. Ayo sok marabok di dia aya. Mana jelema mana? Urang gotong, urang ancurkeun ka laut tadi itu. Ya kan? Ini Rasulullah. Kenapa sampai Rasulullah tidak memilih arak? Karena tidak dibekali. Dia dibekali tadi nutilu. Yang pertama dibekali iman, dibekali ilmu, dan kemudian dibekali oleh hilim. Bunda, nih zaman sekarang anak-anak bunda, ya anak-anak sekarang kenapa sampai dia minum minuman keras? Kenapa dia tawuran? Kenapa dia harus membuli? Kenapa dia harus melakukan perzinahan di luar pernikahan? Kemudian dia kenapa harus melakukan melawan kepada orang tua? Kenapa dia harus berjibaku dengan teman-temannya, perkelahian, pembunuh sebagainya? Kenapa coba faktornya? Karena tadi tidak dibekali dengan ilmu dan lamun dibekali ku ilmu jeung iman, insya Allah anak-anak sekarang akan baik. Bahkan siswa tidak akan pernah ada tawuran. Di sini yang suka tawuran, di sini yang suka mabuk-mabukan, punten barangkali dia tidak ada perhatian dari orang tua, tidak dekat dengan majelis taklim, jarang ngaji di rumahnya, tidak pernah baca Al-Quran. Piraku aina ada anak yang selalu baca Al-Quran, selalu sholat terus menerus, dia dekat dengan ustadz, dia hormat kepada orang tuanya. Saya tidak menutup kemungkinan orang tersebut tidak akan melakukan perbuatan yang tidak baik. Setuju tak? Setuju tak? Karena lain Bapak Bunda, Bu tidak menyalahkan anak yang melakukan itu, tapi kadang-kadang orang tua juga yang kurang perhatian. Ini yang pertama. Kenapa? Anak tidak pernah dimasukkan ke majelis taklim. Neng, ayeuna ngaji hidup ke waktu SD ngaraji keneh teu? Ngaji kan? Ngaji Quran. Beres keluar SD eureun ngajina, bener. Eureun SD, eureun ngaji, padahal terus ngaji mah sampai nepikeun kita akhir daripada hidup kita ngaji terus. Kenapa berhenti? Karena serasa kita sudah dewasa, serasa kita sudah merasa bisa. Ini yang bahaya. Oleh karena itu kade ngaji terus. Lamun ayeuna ngaji neng, ya ujang ngaji terus. Ketika neng ayeuna datang lelaki, neng mau enggak pada malam ini ikut dengan AA? Enggak. Kenapa? Kan bukan muhrim. Ya, gitu. Jadi dia punya apa? Punya filter. Kan aku mencintaimu, walaupun kau mencintai. Aku tidak akan pernah percaya kalau kau sudah melakukan itu. Tapi kan demi cintamu dan cintaku, maka diriku dan dirimu madriki. Demi hatiku dan hatimu hati-hati. Ya kan? Bagaimana kita melakukan itu? Itu teh dosa hukumnya, ya kan? Dia punya apa? Punya keteguhan hati. Artinya dia sudah punya iman, dia punya ilmu. Insya Allah dia tidak akan tergoda, walaupun si laki tersebut dia terus menerus menggodanya. Coba buktikan oleh kalian. Yakin
apalagi sering sholat, kenaon aing sholat tunggal poe, kenaon aing tahajud, kenaon aing baca Quran, kenaon aing ngaji. Ya, kalau memang saya melakukan itu, na'udzubillahi min dzalik, akhirnya perasaan berdosa ada. Kalau dia melakukan sesuatu yang tidak baik, melakukan hal-hal yang di luar pernikahan, na'udzubillahi min dzalik. Makanya seperti itu. Ya, iman dan Islam dulu, iman dan ilmu dulu. Insya Allah laki-laki ayeuna rek tawuran kumaha mikir dua kali. Kenapa? Dengan iman, dengan ilmu bisa membedakan mana nu manfaat, mana nu teu manfaat. Banyak anak yang melakukan tawuran, kenapa? Dia tidak tahu manfaat. Cing, mending keneh urang aman di imah ngaji, ya mending keneh urang di sekolah ngalakuin eskul dan sebagainya daripada urang cicing di mana nongkrong di jalan. Ya, bawa senjata, bawa minuman, bawa motor dan sebagainya, itu berbahaya, tidak ada manfaatnya. Kalau dia berpikir seperti itu, insya Allah ini akan aman. Ya, alhamdulillah. Ya, dengan minuman keras, kadang hati-hati. Ya, bunda, dengan minuman keras kadang-kadang ada orang yang sampai diperkosa. Itu bukan hanya wanita masih muda, tapi nini-nini diperkosa. Ayo, kemarin di Indonesia, ya. Di Indonesia kemarin, di Bogor, di Depok itu kan, ada anak muda usia 18 tahun gara-gara minum arak oplosan, ningali ini liwat 70 tahun diperkosa, tapi kan ini atau dibawa ke ICU, dirawat, naon, wah, ini sampai seperti itu, naudzubillahi min. Ini salah satunya. Kenapa? Tidak punya iman dan tidak punya ilmu. Oleh karena itu, ini yang terpenting bahwa Rasulullah, kenapa dia ini diisi dengan ilmu dan ilmu, sehingga dia bisa membedakan mana yang benar, mana yang salah. Dia bisa memilih mana ini susu, mana ini yang namanya arak, sehingga Rasulullah dia selamat sampai langsung dipanggil. Itu adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena itu anak sekalian, ini pesan yang kedua dari Bapak dari Isra dan Mi'raj, bahwa di dalam Al-Quran kita ini ada 114 surat, terdiri dari 30 juz, ada 6.666 ayat. Dari tiga tersebut, dari seluruh ayat tersebut ada 3 ayat yang tidak bisa berpisah, selalu berbarengan diturunkan oleh Allah. Yang pertama apa? Ati Allah wa ati Rasul, taat kepada Allah harus berbarengan dengan taat kepada Rasul. Ulah sholat wajib wae, kudu sholat sunat. Sholat 5 waktu laksanakan kita. Alhamdulillah, sini ada masjid ada? Alhamdulillah. Ini kalau waktu istirahat jam 10 setelah kita makan, apa salahnya? Kita kan bawa mukena, perempuan, laki-laki ya, bawa sarung, itu bawa kemana? Ke masjid untuk melaksanakan sholat duha, sholat sunat. Kenapa? Untuk membantu daripada ayah dan ibu yang sedang bekerja, ayah dan ibu ya, yang membantu kalian yang selalu ngasih uang dan sebagainya supaya rezekinya lancar, supaya taat kepada Allah dan taat kepada Rasulnya. Siangnya kalian duha, beres sholat duha, masuk ke kelas, insya Allah kalian mendapatkan ilmu yang barokah. Osok begitu osok, osok begitu osok, nu osok mah osok utara mah, loloba nama, ya biasakan kalian. Makanya ini salah satu daripada faktor taat kepada Allah. Kedua, kalian ingin disiplin. Neng, halo Neng, halo. Halo. Ingin disiplin, ingin sukses. Ya, Bapak kasih kunci. Nih, kalian cobalah biasakan bangun ketika sebelum subuh. Nah, iya isi ngarulang ya. Osok harudang penting osok. Naon. Ini. Ya, bangun jam 3, bangun jam setengah 4 atau bangun jam 4, kalian mandi kalau bisa karena akan sehat badan kita. Yang kedua, salakan sholat tahajud. Yang kedua, kemudian laksanakan sholat sebelum subuh yang namanya sholat sunat fajar atau qobliyah subuh, dan kemudian laksanakan sholat subuh. Insya Allah kalau setiap hari kalian lakukan itu, kalian akan terbiasa, kalian akan menjadi orang yang sukses. Eta we heula ieu mah. Biasakan kalian jangan kesiangan bangun pada waktu subuh. Ya, ieu mah hudangna kumaha atuh beurang jam 7 ka karang budang. Kadang-kadang poe Minggu mah jam 8 jam 9 aya nu kitu di aya. Teu salat sakali sholat subuh jam 8. Lamun subuh jam 8 kira-kira sholat naon eta? Sholat duha. Ya.
tante disebutna murtad neng. Nyawa teh murtad. Jemur pantat. Soal subuh jam dalam panonggeng. Ya kan? Ngajemur pantat. Jangan seperti itu, biasakan. Walaupun libur itu tetap kalian bangun pada waktu subuh. Insya Allah akan terbiasa dan ini adalah merupakan pola kedisiplinan kalian. Ya, yang pertama atiullah atau rasul, yang kedua adalah ya anis kirli wali walidaik, bersyukurlah engkau kepada Allah dan kepada orang tua. Nah ini yang saya perdalam. Ya, kenapa? Kalian punya orang tua, punya mama, punya ibu, punya bapak. Bagi orang yang sudah ditinggalkan oleh bapaknya, anak yatim, atau ibunya sebagai piatu, kita doakan mereka semoga mendapatkan satu kebahagiaan di alam barzah. Amin ya robbal alamin. Nih, mumpung kalian punya ibu, mumpung kalian punya bapak, mereka masih hidup, itu jadikan kesempatan kalian untuk berbuat baik kepada mereka. Kenapa? Karena itu adalah kunci keberkahan. Apa kata Rasulullah mengatakan? Yaitu miftahul barokah birrul walidain, kuncinya keberkahan adalah berbuat baik kepada orang tua. Jangan sampai kepada orang tua orang ngalawan, ke orang tua, ke kolot, ke bapak kadang-kadang parasea. Ya, ayeuna emak kadang-kadang jeung budak pasea, indungna jeung anakna pasea rek mangkat sakola. Ayeuna ditita kudu jadi indung neng, sok sasapuh heula eta. Da ieu tinggal setengah jam deui ka sakola, mumpung isuk keneh, sok panyapukeun heula buruan, mah masuk nitah wae. Ye, ulah sok kitu. Ya, mama nita supaya anu bener, mau masuk tu bener. Nah, eta teh ngalawang kalau jadi kolot. Awas, itu dosa dan itu tidak akan mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah juga akan melaknat kepada siswa, kepada anak yang durhaka kepada orang tuanya. Punten, malin kundang, kenapa dia jadi batu? Karena dia durhaka kepada ibu, ya kan? Kenapa Alqamah dia ketika meninggal tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah karena dia durhaka kepada orang tua. Makanya bersyukur kepada Allah di saat kita ini dilahirkan oleh orang tua kita dan kita pantas menjadi orang tua, menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. Neng, halo. Nih, orang tua mah baheula ya, dulu ya ketika kalian masih kecil, kolot mah baheula neng ya, nepikeun ka boga panyakit dinangna dineng. Siapa orang yang pertama kali dekat dengan kalian ketika kalian badannya panas? Ketika kita ada punya penyakit, terasa dingin badan, terasa panas badan kita, siapa yang mendekat kita? Ibu kita. Ayo, siapa yang pertama kali ketika kita ke sekolah, waktu di TK yang nganter saha? Anu nganter saha? Anu nganter ibu, mama kita. Ketika pulang dijemput di bawah, ya sampai kemudian kehujanan, kepanasan, kalian di payungan, kalian kemudian pakai baju yang tebal, ibu mah kadang-kadang kehujanan, ibu-ibu kadang-kadang kepanasan penting anak, ya kan? Sampai kemudian di rumah siapa yang pertama ngasih makan kepada kalian? Ibu kalian, mama kalian. Ketika kalian malam dia sebelum tidur siapa yang ngasih selimut? Ya. Siapa yang mereka yang kasih sayangnya diberikan kepada kalian ketika sebelum tidur adalah orang tua. Bayangkan. Tapi ketika kalian sudah besar, justru masalah menghardik kepada ibu kalian itu adalah dosa yang sangat besar. Berapa banyak orang yang ketika dia sukses di atas malah jatuh karena apa? Tidak hormat kepada orang tua. Ya, Neng, punten, ini ada berapa? Ada 5, ya. Ada 5 jari. Ini namanya ibu. Ini namanya bapak atau ibu orang tua kita. Ini kita di sini di atas. Satu ini kita jadi sudah gede, jadi naon? Jadi pemerintah tukang tunjuk ya. Jadi kepala sekolah sukses ya. Dia jadi pejabat sukses, tinggal nunjuk ke jadi ya. Kepala sekolah ayeuna kadagan. Ayo. Sana semua kan kepala sekolah gitu kan semua ikutan. Tinggal nunjuk jadi ya kan di atas. Kemudian ini yang paling tinggi jadi orang kaya. Ini paling kelihatan, orang kaya itu di mana-mana kelihatan. Sanupang Bung Hara di Karawang kanyahoan, Sanupang Bung Hara di Jakarta kanyahoan, Sanupang Bung Hara ini paling tinggi. Makanya ini jari tengah. Kemudian ini jadi orang yang terkenal, ya. Jangan jari manis, ya. Ini jari manis, selalu manis, orang terkenal, selalu baik, ya orang terkenal itu. Dan ini juga menjadi pemuda. Ini sukses semuanya ada di atas. Nih, halo. Ini semua ada di atas. Tapi lamun ayeuna nyekal naon wae.
teu inget ka jempol, teu inget ka indung jeung bapak moal kuat cecekelan. Punten, ayeuna lamun nyekel emi kieu ya. Tah, nyekel emi kieu we kuring ya. Nya, kira-kira canggeu moal. Canggeu. Ayeuna budak lalaki rek naon, rek nutuhan tanggal buah cekel bedogna, ayeuna dikiekeun hungkul kira-kira lesot moal. Lesot moal kuat dek, pasti bakal mecen bedogna. Ya. Masa neng ayeuna nyekel naon, nyekel botol, dikiekeun cekelkeun piekeun, lamun teu dikeun pasti bakal coplok. Ingat memegang sesuatu urusan kalau tanpa ingat kepada ibu jari kita tidak akan kuat. Dek jadi naon tidak akan kuat seperti kita megang sesuatu, lamun teu dikunci ku naon, teu dikunci ku jempol, itu tidak akan kuat. Tapi kalau dikunci kieu kuat, hingga emi kieu ngeunaheun kan. Nah, leres. Nah, ketika kita megang botol enak. Ketika megang bedog dikunci gitu, insya Allah ini akan menjadikan sebuah apa keberkahan kekuatan lahir dan batin. Makanya bagi kalian dimanapun ibu kita ya, ibu kita jauh sedang bekerja, orang tua kita seminggu sekali pulangnya ya, orang tua kita sebulan sekali pulang. Kadang-kadang ibu kita pulang hampir 1 tahun sekali ya, tetap itu adalah mereka dalam ikatan batin selalu dekat dengan kita, dan itulah salah satu daripada bakti kita mendoakan kepada mereka. Jangan sampai kita merasa ditinggalkan jauh dengan mereka, padahal mereka adalah mati-matian hidup dan mati, pagi nepi ka beurang, beurang nepi ka sore, bahkan sampai malam dia bekerja, bisa-bisa dimarahi oleh mertuanya, dimarahi oleh tuannya, dimarahi oleh orang lain. Itu untuk apa? Adalah untuk mengusahakan, memperjuangkan kita. Oleh karena itu kita doakan ibu dan bapak kita yang sedang bekerja di luar, mereka yang sedang bekerja di sawah dan lain sebagainya, untuk bisa mendapatkan kekuatan lahir dan batin, mendapatkan kesehatan lahir dan batin, supaya sehat sadayana. Amin ya robbal alamin. Gitu nah, sok orang baca salawat ya, salawat sifat sasarangan. Mudah-mudahan orang sadayana dina kayaan sehat lahir dan batin. Sok ya cekelan ayeuna kulit tembena. Sok orang baca salawat, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Mangga Allahumma shalli Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ini ya, itu yang kedua. Kita ini tentu dengan orang tua itu harus banyak-banyak dekat. Miftahul barokah birrul walidain, kunci keberkahan kita adalah bagaimana kita berbuat baik kepada ibu dan bapak ya. Neng, halo. Halo. Dan kemudian yang ketiga ya, ini ada satu riwayat ketika Rasulullah SAW didatangi oleh seorang sahabat. Ya Rasulullah, bagaimana sahabat? Saya ini punya
seorang ibu, iya, dimana itu sudah tua ibu saya. Dia usia hampir 89 tahun, hampir mendekati 90 tahun. Lalu ibu saya ini tidak bisa apa-apa. Dia tidak bisa berjalan, dia dalam keadaan lumpuh ya Rasulullah. Kemudian dia kemana-mana harus saya gendong. Bahkan dia pergi ke pasar saya gendong. Dia pergi ke masjid saya gendong. Dia pergi ke pengajian saya gendong. Bahkan saya ketika di rumah, ibu saya ketika mandi, ibu saya di pandian. Nek dahar di huapan, rek pakai baju di bajuan, rek mandi di mandian, rek iih di berapa kali itu mikir. Terus yang kita ya Rasulullah lebih kandek sarage di payang-payang. Terus kumaha abdi eta ngalakukeun kitu, ngalakukeun pembelaan, nepikeun kangalayanan nu jadi indung abdi anu dina lumpuh 80 tahun teu walakaya 3 tahun abdi teh ya Rasulullah ngagendong-gendong nu jadi indung ya. Nah bisa ya Rasulullah 3 tahun abdi kikituan bisa ngabales kana kasih anu jadi indung jeung bapak. Cek Kangjeng Rasul kumaha sahabat, perjuangan anjeun anu 3 tahun ngaula nu jadi indung can bisa ngabales usik anjeun dina jero beuteung indung anjeun. Subhanallah. Neng, kira-kira mulia tuh jadi indung? Mulia tuh? Cacak ayeuna 3 tahun terus-terusan ngaula nu jadi indung nya nepi ka beak dengkak ti isuk ka beuneu nepi ka puting terus-terusan ngaula nu jadi indung. Tapi eta sakitu 3 tahun can bisa ngaulas kana usikna anjeun dina jero beuteung indung. Komo ayeuna ti mimiti anjeun ayeuna dibabarkeun nepikeun ka gede nepi ka usia sakieu. Masya Allah tabarakallah baraha jasa ayeuna nu indung terus dikaluarkeun ku urang darahna mengalir. Kadang-kadang sarafna para legat dina waktu keur ngalahirkeun sok. Neh, endek ke bangka ngalaman kalau ngalahirkeun kumaha? Endek ngalahirkeun moal. Mari kiraha. Ayeuna engke neng geus boga komo ya. Jeung geus nikah kudu boga anak. Nah, itu akan merasakan bagaimana yang namanya perjuangan seorang ibu. Ya, ketika melahirkan kalian, ya tanyakeun sok ka ibu-ibu guru. Labri kalahirkeun keneng masal geus mules. Ayeuna usia 8 tahun beuteung geus bobodoyongan geus gede kieu. Ya. Ayeuna asup ka pantau-pantau pada kahalangan. Ya. Beuteung geus ti heula ai bujur di dapur keneh. Endek sare kadang-kadang ngangkarakeun. Eungap nyangigir nyeri. Nakuban bisi ngebletuk. Anu hamil eungap kadang-kadang ayeuna masalah dahar salaleun. Dahar keseuh, lamun keur nyiramna ayeuna aduh teh dahar teh pahit, dahar sangu pahit, dahar sagala-gala pahit, dahar pahit jeung sagala-gala. Ningali kadaharan ya kan? Itu yang lagi Masya Allah tabarakallah ketika melahirkan bayangkeun ibu aduk belajar. Ya, hidup dan mati mengeluarkan tenaga, nepikeun ka paregat naon, sarafna keluar getih. Eta budak begitu lahir, itu ketika lahir, kumaha? Eta budak ceurik, indungna seuri, alhamdulillah. Anu ngariung sareri, suka bunga, sabab naon? Salamet eta budak, walaupun indungna, masya Allah, tabarakallah, nyerina luar biasa, perjuangan luar biasa. Encan gitu eta teh. Begitu budak lahir geus usia 1 tahun 2 tahun masih kena ku indung di papayang di huapan di pandian jeung sagala-gala demi ka budak gering masya Allah ya eta naon pilek panyakitan salesma ngocor lehona datara ka dokter baheula mah sok tanyakeun ka ibu guru. Neng baheula mah kalian anjeun teh waktu keur leutik keneh ku indung teh tara dibawa ka dokter lamun keur pilek teh dikenyot lehona. Tuh mana mah ieu cenah. Tanyakeun sok indung maneh. Mak bener teh baheula uing dicocrok. Lehona baheula anu hejo. Anu rada semu kilat. Anu semu hejo dicocrok baheula mah jadi indung.
teh. Yo mana teh pilek ya kunaon atuh teu bisa ngapa-ngapa. Dicok-cok tuh kalau baheula. Ya. Kalau dari sarua kitu punya anak kan jadi anak. Nah ayeuna geus gede masyaallah, ayeuna kolotna gering. Kolotna ayeuna aya di rumah sakit. Kadang-kadang anak ayeuna silih andalkeun. Jika itu mana be menggual uang loba gawe mana itu rumah kamari itu silih andalkeun. Kadang-kadang ayeuna kolot, kadang-kadang kumaha dicarekan, kadang-kadang dijebean, kadang-kadang digebugan nang sababna kurung-sina anak, kadang-kadang naon ngurusna jadi kolot dina kayaan keur gering parna. Kadang-kadang ngadoa ka Allah budakna, ya Allah, kieu teh ya Allah, abdi teh sanes teh sabar, sanes teh nya ya Allah, mangga geulih sepuh abdi, indung abdi pada dicandak nyawa nama, pada dimautkeun mangga teh deui, tuh anak dorak kana bika kitu. Ya, naudzubillahi min dzalik. Makanya ketika orang tua dia berusaha sekuat mungkin untuk apa mendidik kalian, ngurus kalian, maka rasakan ketika kalian nanti sudah besar, ketika sudah berumah tangga akan terasa bagaimana dekatnya dengan orang tua. Katuhung pisan lamun ayeuna indung jeung bapak tos teu aya di dunia, indung bapak tos teu aya di dunia teh di kieuna, anjeun ayeuna bisa ngarasakeun kumaha sen indung jeung bapak. Maka mumpung aya keneh yuk orang saya kanu jadi indung jeung bapak, insyaallah akan menang barokah. Hirup anjeun ayeuna bakal pinter, berhasil menang pagawean jeung sagala-galana. Bahkan ku Allah Subhanahu wa taala bakal diasup ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Tah eta terus. Terakhir nih, begitu Kanjeng Rasul naik ka luhur, terus ya, ya supaya tamat ge Isra Mi'rajna. Kanjeng Rasul begitu naik ka luhur, ya, masuk kana alam malakut. Kanjeng Nabi naik di langit kahiji, Kanjeng Nabi bertemu dengan siapa? Nabi Adam alaihis. Tidinya Nabi Adam direung-reung ku malaikat. Malaikat nuju naon? Nuju maoskeun takbir. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Eta teh bacaan malaikat di langit kahiji nuju aya Nabi Adam ketemu sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus naik deui bisi barang deui yo. Pulusan Kanjeng Nabi naik kana langit nu kadua. Tidinya di langit kadua Kanjeng Rasul ketemu sareng Nabi Isa alaihis. Isa jeung ieu teh saha Jibril ieu teh Kanjeng Rasul Muhammad SAW nabi akhir zaman saenggeus di depan ieu teh. Oh masyaallah tabarakallah, ieu anu bakal nyampunakeun agama kami teh jeung Isa yang ka dieu Muhammad lebat ieu langit kadua. Tidinya di langit kadua diriung-riung ku malaikat nuju ruku neng, nuju naon? Ruku. Kanjeng Nabi ningali malaikat ruku we terus, sabab malaikat mimiti diciptakeun nepi ka akhir zaman ruku we terus. Lamun ditah ruku. Eta terus naik deui ka langit anu katilu, Kanjeng Rasul tepang sareng Nabi Yusuf alaihis. Nabi Yusuf teh kasepna luar biasa nih, nya kasep pisan. Jiga saha? Jiga nu dieu dia. Nya kasepna luar biasa. Kanjeng Rasul digikeun kaget, masyaallah tabarakallah. Tapi punten-punten jeung Nabi Yusuf Kanjeng Rasul hapunten abdi teh. Abdi teh isin aya salira di dieu margi naon dina hiji riwayat Nabi Yusuf teh kasep tapi henteu ngerekeun, tapi henteu nyalekeun kasepna Nabi Adam. Sabab Nabi Yusuf cuma seperti tina kakasepan Nabi Adam. Nabi Yusuf dijantankeun, diciptakeun dina naon saripati tanah, dina sperma teh ya. Ya, tapi Nabi Adam diciptakeun ku Allah dina taneuh. Ya, dina taneuh langsung dimprempre ku Allah. Ya, dibuat seperti gambar manusia. Makanya buatan Allah tina taneuh langsung eta kasep Nabi Adam bisa mengalahkan kekasepan anak kegantengan siapa? Nabi Yusuf alaihis kan seperti luna. Tapi Nabi Adam sakumaha kasepna eta teu bisa ngelekeun kana kakasepan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi nepikeun ka dina riwayat teh aya jalma anu bisa ngagambarkeun kana kakasepan muka Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu ketemu dengan Nabi Yusuf, masalah Nabi Yusuf serapna luar biasa tidinya. Allahu akbar. Tidinya Nabi Yusuf diriung-riung ku malaikat nuju sujud. Kenaon cenah? Keur sujud begitu sumping Rasulullah eta malaikat hudang tina sujudna. Ya, hudang tina sujudna terus dinya assalamu alayka ya Muhammad malaikat terus dinya anjeunna
sujud deui tah eta riwayat mimiti aya kaifiat sujud 2 kali dina langit katilu nuju tepang sareng Nabi Yusuf alaihis terus naik deui nu langit nu kaopat bisi barang teh yo bulesa ya tepung sareng Nabi Harun alaihis tidinya Kanjeng Nabi ningali para malaikat keur ngariung ngamaoskeun tasahud asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Masya Allah kata aji eta Kanjeng Rasul terus ngabersat deui langit anu ka 5 tepang sareng Nabi Idris alaihis salam tidinya Nabi Idris ku malaikat nuju maoskeun tahlil la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah eta teh bacana para malaikat nya di urang mah rupa-rupa anu la ilaha illallah la ilaha illallah eta geurang eta geurang mayit eta mah kuburan ya kan anu doh illallah doh illallah ayo loh ayo rupa-rupa itu teh aya nu laonan la ilaha illallah nek modal eta ya eta bacaan malaikat la ilaha illallah terus naik deui Kanjeng Rasul dina langit anu kasabaraha langit anu kagenap tepang sareng Nabi Musa para malaikat nuju maoskeun tasbih subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillahi wala nah ini bacaannya bukan ya ujang-ujangnya bacaan ini dawamkan oleh kalian setelah sholat 5 waktu. Kenapa? Ini adalah salah satu daripada banyak paling disukai oleh Allah. Ya, di antara bacaan zikir yang paling disukai oleh Allah adalah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Apalagi kalau sudah sebelum meninggal dia baca itu, yakin asal masuk surganya Allah. Terus sampai di langit ke-7 Kanjeng Rasul tepang sareng Nabi Ibrahim alaihis tidinya malaikat nuju maoskeun salam assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah salam terus-terusan. Saya dan ke-7 Kanjeng Nabi ngabersat ka luhur nanti disarengan ku Kanjeng Nabi teh ku Jibril cek Jibril hampura Muhammad kami moal bisa milujeng anjeun sabab naon eta lain alam kami eta alam lahut alam anjeun jeung Allah anu bakal bisa kami moal bisa cek Nabi hayo Jibril milujeng kami dipaksa eta Jibril milu punten-punten dina hiji riwayat begitu naik eta Kanjeng Nabi sareng Jibril eta Jibril ngadadak hancur ya hancur awakna berusaha nepikeun ka jadi manupit dina naon dina hiji riwayat ku sabab naon ku teu bisana menembus kana alam lahut anu bisa nembus saha mung Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punten awas ya kuncina ya kenapa sampai Rasulullah bisa tembus kenapa sampai bisa ada di alam lahut karena Rasul punya ini nih punya hati yang lembut dia itu punya hati yang paling dalam tanya tulis ya udah ilmu ya dina hati teh aya hati deui hatena urang ngaranna kolbun naon cenah kolbun awas makanya kan sok aya budak cenah engkau adalah dambaan hatiku berada dalam kalbuku lain kalbu ai kalbu manaon anjing kolbun nah kolbun nah jerona kolbun hatena kolbun nyaeta naon puad mah itu bisa menerima kebaikan tapi bisa menyeleksi daripada kejelekan lamun enak rajin sholat aya nu ngajakan teh punten moal bisa ayo nginum mah moal ayo tawuran moal ayo bobogohan moal sampai eta puad. Nah kemudian yang terakhir nah jerona puad itu namanya naon lub naon cenah lub itu lelembutanana jadi ini lub itu adalah yang paling dalam mata kayak disebut lubuk hati lub nah ini tidak akan bisa menerima daripada godaan setan. Nah di dalam hati di dalam lub itu ada hatinya lub itu namanya siri ahfa. Nah siri ahfa inilah yang dipunyai oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi tidak ada yang punya kecuali beliau dan kemudian bisa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu ketemu dengan Allah maka Rasulullah di sana mendapatkan apa? Mendapatkan perintah sholat yang lima
50 waktu asalnya, walaupun pada akhirnya dikurangi jadi 5 waktu. Dan inilah merupakan oleh-oleh daripada baginda Rasul Muhammad SAW dalam perjalanan Isra dan Mi'raj. Kalau Rasulullah membawa oleh-oleh sholat kepada kita, kalau kita laksanakan sholat, kalau kita makan oleh-olehnya, maka Rasulullah akan senang. Betul tidak? Bunda, lamun ayeuna misalkan Ibu Haji Deti nya uih di mana? Uih di Garut. Oleh-oleh Garut naon? Dodol. Nya, lamun uih di Cianjur, oleh-oleh Cianjur naon? Naon Cianjur? Tauco. Lamun uih di Sumedang. Tahu. Lamun uih di Purwakarta. Oh, simping ya. Nah, lamun uih di Telaga Sari 2 oleh-oleh naon ya? Jeruk. Jauh. Itu misalkannya Bu Haji uih di Garut nyanak dodol dibagikan ke ibu guru. Wah, ya aduh ya oleh-oleh hapunten sadaya pun sekali gitu nah. Eta angka ribung. Ya, ku ibu guru teh masalah ditambih hatu nuhun, Bu Haji hatu nuhun, ditaruang di dinya. Kira-kira Bu Haji ke pas sekolah merasa bahagia tidak? Puas tidak? Senang karena oleh-olehnya diterima dan dimakan. Coba aina jauh-jauh Bu Haji uih di Garut mawa dodol sakaru dipanggul ke Bu Haji eta mah muni hesang ya. Wah, dibawa ke Telaga Sari 2 diseseret gadieun dibagikeun ka saha? Ka ibu guru dirinya atau yang ke OSIS ka barudak. Budak teh ditarima malah dipariceunan. Boro-boro di dahar diterima jadi piceunan di harapan ruang kepala sekolah. Kira-kira eta ngampek mah bendung mah kepala sekolah bendung. Sama ketika Rasulullah SAW dia pulang Isra Mi'raj bawa oleh-oleh sholat dititipkan diberikan kepada umat Islam. Ternyata umat Islam henteu sarolat. Boro-boro ayeuna sholatna dina kaya udur kadang-kadang ngahaja henteu sholat, ngahaja ninggalkeun sholat, punten-punten Rasulullah dia akan marah, dia tidak akan senang, sakit hatinya yang akhirnya nanti di akhirat dia tidak akan mendapatkan syafaat dari baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hikmah daripada Isra Mi'raj ini, yuk kita sama-sama pertama kuatkan ilmu dan iman agar kita baik kepada Allah, baik kepada sesama, baik kepada orang tua, hormat kepada guru. Insya Allah dengan iman dan ilmu akan kita dapatkan. Dan yang terakhir adalah jangan lupa kita melaksanakan sholat yang 5 waktu. Sholat 5 waktu itu seperti karosi, seperti kepala ya, seperti kepala lamun ayeuna jalma naon aya leungeun aya suku, lamun kepala disebut jelema moal disebut jelema sabab kepalaan siraha nya. Sajan loba ibadahna ngajina puasana ngaji puasa diajar di sekolahna sedekah jeung sajabana tapi teu salat punten-punten moal disebut jalma mukmin ya. Tapi lamun ayeuna aya kepalaan leuneunan masih kan disebut jelema. Sok ayeuna lamun datang ka dieu jang neng aya nu menta-menta aya huluan aya sirahan tapi leuneunan dibere moal diberi artos mual, diberi dan kasihan. Ayeuna aya jelema ka dieu ulah sukuan, leungeunna aya sirahna aya, diberi mual, diberi sedekah mual, diberi. Tapi coba lamun ayeuna ka dieu sore-sore aya nu datang sukuna aya, leungeunna aya ulah sirahan, diberi mual. Paling ge lungkat eta teh sarua jeung jelema anu loba amalna tapi tara salat. Nauzubillahi min dzalik. Sakitu banyak amanat Bapak. Mungkin ini yang bisa sampaikan, mudah-mudahan ini bisa bermanfaat dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita akan menjadi siswa dan siswi yang terbaik. Amin ya robbal alamin. Gitulah pagi atau siang ngaji maulah lillah teuing. Pasti lamun lillah teuing cangkel pak ngaji mah singkat, cepat, padat, balik bawa berkat ilmu manfaat. Alhamdulillah. Kita ya mudah-mudahan doa melalui Pak itu aja barangkali yang bisa sampaikan. Mudah-mudahan bisa bermanfaat dan terima kasih dan mohon atas segala ulah baru lagi neng aduh ulah naraus ulah barangkali dua ke can doa aduh neng ujang sok cara gerak can doa ya neng gerak ya ngaji teh benar kan ngaji teh sing siga
dina heler atau naon desa paranti ngabubukeun bea eta pare apa teh deselan apa heler apa tak eta teh digiling nanya keur ngaji teh nya eta teh sing jadi nepi ka beas nepi ka terakhir sabab anu sok balik teh heula teh naon tah anu sok kaluar teh heula lamun dina deselan uut nya deselan geus bias macan beret can bersih nu kaluar teh heula naon uut nya tangkeun terakhir teh beas manfaat mau manfaatna berarti lamun memeh doa marangkat ti heula eta teh naon eta teh minggat neng minggat mah nyahuun marake tiung kieu ya awas bisi disebut tuhut sok ulah wa kamar ngacingnya doa heula nya doa heula sadayana gitu ya nah gitu aja dan ditutup dengan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.